Katuarpalaaq Show septembarip 29-ani Katuami Hans Lyngep inersuaani naggaserneqarpoq. Katuarpalaaq kingullermik 2022-mi ingerlanneqarpoq. Ukiorlu manna Issittormiut sapaat akunnerat nunallu avannarlermiut ulluat Nuummi sammisassaqartitsiffiulluni nalliuttorsiorfigaat. Inuit kulturianni naggueqatigiinni qilaatersoriaatit assigiinngitsut illoqarfimmi takussaapput. Naggataarnersiornermilu inuit isiginnaariat inuit qilaatersortarnerat kusanartumik misigisaqarfigaat. Haluukkut, Katuarpalaarmut tamaavissi tikilluaritsi. Una sapaatip akunnera Katuarpalaaq ingerlannikuuarput. Attortinnangaartumik aammalu qamuuna pissarsiaqarnartumik timikkut, tarnikkut, kulturikkullu. Tassa seminareqarnikuuvoq tikittoqarluta nunatsinniit, Nunavummiit, Sápmimiit, Nunavimmiillu peqataasoqarluni. Inuunitsinni ileqqutoqqat sutigut tamatigut pingaarutillit suli uumapput aamma uumajuassapput. Ii, pattaaniarsimaaq! H.H. Suersaq aperivara soormita ippeqisarneq pillugu takutitassiami ilanngunneqarsimanersoq. Assigiissuseqarnermut tamatta, qanoruna. Quiagisagut, illarnarisagut, assersuutigalugu joikertut taakkua, imaattut pillugit, ipperneq pillugit, inngerutaat, joikerutaat. Taavalu aamma akilinerminngaanniit aamma tortorsuut inngerut. Taava ila takusinnaavat tamatta puullaaqqilluta ipperneq taanna anersaava taamaallutigu. So taannaluunniit ila assigiinngikkaluaqaluta arlaatigut. Eqiagisagut tassami ipperneq ila aamma naamik nuannerpiannginnami. Taava soorlu assersuutigisinnaavara taanna. Kisianni aamma makkua soorlu Canadami ukua nunavimmiut nunavummiut oqaatsitta qanoq assigiissusaat taama ungasitsigigaluarluta. Kisianni aamma anersaamisimaarneq taanna tamatta pigisorujussuuarput. Illit ukioq manna aqutsisuuvutit. Qanoq malinnaatigaat? I was at the Katuaq Palaaq 2 years ago, and so I participated as a drum. Ukiut marluk matuma siorna Katuarpalaartoqarnerani aamma peqataavunga. Tassani isiginnaartitseqataavunga. Ukioq manna aperitippunga suliaq una aqutsisuuffigisinnaannginneriga. Suliassarlu akueraara, sapaatit akunnera maaniinnitsinni ilakka malinnaaffigilluarpakka, qanoq iliornersut, qanoq qitippat, qanoq piginnaaneqarpat, qanorlu erinarsorpat. Taamaasilluta ataatsikkut suleqatigilluarluta isiginnaartitsinissarput inissikkiartuaarsimavoq. Iliuutsit ilai ilisarnareerput, tassa imatut paasillugu: qilaatersorneq inngernerlu allannguuteqanngilaq. Tamakku aamma ajornanngitsumik inissitserput. Immitsinnullu nalunngilluariaratta nuannersiartuaarluni. Katuarpalaaq Show taanna ullut marluinnaat piffissaralugu sungiusarparput. Piffissakinnermik assut tamatta pimoorussivugut. Expressing ourselves. So, yeah, it was very natural. Una tissisaarineq imaluunniit ileqqoq qilaatersuutigut arnarniarneq. Taanna nassuiaalaarsinnaaviuk? Taanna uanga nammineq ineriartortittarivara. Takusarnikuuakka immaqami isumassarsiorfiginikuuakka nunatta kangiani nunallit. Ulluinnarni ilaatigut tunumiunut taasartakkagut. Soorlu aamma takugutsigalugu takunikuuara, Egon Sikualu aamma takunikuuara, aamma Aasivinni peqataaffigisarnikuusanni soorlu Miilikka Kuuitsi aamma takunikuuara taamaaliortoq, allatulaaq nammineq periaatsimigut. Taava una qaaqqusaaffigisartakkanni ilaatigut soorlu annerusumik pequersinnaarpiannginnama soorlu issiaviit akornasigoorsinnaarpiarnanga tattoqisaannertarami. Taamaammat isikka soorlu arnat qungujoruullugit. Aamma arnaannaanngillat kisianni aamma tupaallatsittarpakka angutit, soorlu ippassaani qamani oqalugiarama, aasiit taamatut arnaq sammigaluariarlugu angutit assorujussuaq isigigaminga ila. Taava tassuuna sangoriataarpunga, tupaalatsillugulu aamma angummut saassinnaasut. Soorunami quiasunniutaapput. Aamma una peqqutigigakku taamaaliornissannut, siulitta ila siuligut massakkut nunatsinnik nunaqartut peqqarniitsorujussuusinnaasumik pinngortitamik nunaqaramik. Taamaattumillu qiimmassartuarnissartik, anersaakkut nukkassartuarnissartik isumagisarnikuusimagamikku. Taannartaa aamma uanga siaruarusukkakku quiasutsitsineq naak atukkagut oqimaakkaluaqisut aamma illarsinnaasariaqarpugut. Taannartaa aamma siunertaaneruvoq taamatut illup iluani angalaarlugu taamatut quiasutsitsiniaraangama. Wow. Hvor kommer du fra? Danmark igen. Hvor meget er det i Danmark? Oh my God. Taava aamma franskeq aamma tupaallattuusaarujorujussuarlugu. Taava inuit akortaramik tamakkua, taava quiasut. Tassa taassuma taamatut angalaartarnermi siunertarivara inunnut nuannisartitsinissaq, quiasutsitsinissaq, nuannisarsimallutik isiginnaariarfiit qimassagaat. Soorunami aamma uku ilarpassuakka pikkusutsitsorujussuartut nalunngilakka, misileraangatsinni aamma isiginnaarnikuuakka. Isiginnaartut usornartaqaat maani tunuani uagut piareersimalluta utaqqigaangatta isiginnaartut isiginnaarpaat. Kathy Snowball aataavissuaq Nuummiippoq. Peqataaqaarnera ulapinnaraluartoq pissarsilluarsimavoq aammalu qujassutissaqarluarluni. For me, I was gonna come to Greenland. Ilimagivallaarsimanngikkaluarpara taama sukkatigisumik Nuuk tikissallugu. Tassami Nuuk qangali takorusuttarakku. Sunaaffamiuna unnummut nuannisarniarlunga. Takutitseqataallunga assut misigisaqalaavissorpunga. Soorunami maaniinninni ulapingaatsiarpunga. Katuarpalaaq show ullut kingulliit initungaatsiarsimavoq. Kisianni ilumoortumik oqassaguma angusanni nuannernersaavoq imminullu akilerujussuarluni. Tamatta ataqatigiilluarluta nassuiaruminaatsumik misigisaqarfigaara. Ingammik isiginnaartitsereernerup kingorna eqitaaratta pikkunanaarpara. Ataqatigiinnerput puiunngisaannassavara. Eqqumiitsumik aamma Nuummiinnera misigisaqarfigivara. Soorlu eqqarsarlunga aali uangaallunga takutitseqataasunga. Imminut piukkunneq ajoraluarama tassa imatut paasillugu nunarsuaq angeruttortoq uangalu nunarsuaq isigalugu toorniarannguullunga. Kiap ilimagivaa Nuummi takutitsissallunga. Aaqqissuussisunut qujassutissaqaqaanga. Aammalu anaanaga nipilersortarninnut erinarsortarninnullu tapersersortuartarmanga. Qaammarsaaqataasuugami qujaffigerusuppara. Oqarsinnaavungalu unnummut takutitsinerput inuuninni nuannernerpaatut nalilerusukkakku. This night was maybe the highlight of my Katie Snowball inuttitut isiginnaartunut qujavoq. Nakormiirumavartuarunga tamauna arunnasigigamik, ima oqarunnariammik, ima inuttituullunga oqarunnariammik nakorsasiaqunga inuit nunanganiigatta. Ukualu pinassuaqatigiiqattalertakka isumaginnaq nakugitsiatakka uummatiganik piumik. Nakormiituinnaleqqunga nakorsasiarsunga tamaaniigigami Nuummik. Peqataasugut tamatta tusarnaartullu ataqatigiillualernermik pilersitsivugut. Soorlu qilaatersortartoqatikkalu saqqummiinitsinni qannartarpoq ammarluariaratsigu inuit tigulluarlugu. Ataqatigiinneq pilersinneqarmat pikkunartorujussuarmik misigisimanarpoq. Soorlu imaaginnanngilaq uagut tunniussisugut kisianni aamma inuit tusarnaariat ammariaramik aamma utertitsivigisaqattaarluta nukissanik aamma tunisaramitigut, taava nukissanik tunisikkaangatta immaqa torrallaanerulaarsinnaalluta. Pikkunaq aamma nukik annerulertaramik tusarnaartoqarluni. Soorlu sungiusaratta immaqa soorlu iikkamut inngerluni pikkunaalaarluni. Taava tusarnaartoqaraangat nukik allat pilertarami pikkunarnerusarluni itinerusarlunilu misiginera. Taava soorlu arlariulluta sassaqatigiittarpugut ilaannikkut kisimiilluta sassartarpugut. Sassaqatigiinnermi aamma nukik allat pilertarami soorlu uanga nunavimmior tiimi qilaatersorpoq inngerutiga ukiarpalaami. Varnakkut HH-lu ingiorlutik. Aatsaavissuaq misilikkatsigu imaat sequnngertarlunga ilaannikkut atorpara meqqukka tamarmik tikkoqqallutik ajornaqaaq ingiortikka, tulleerlutik ingioramik. Ilaannikkut tupilaartarlunga pikkunarnermi soorlu taanna misigissuseq. Assut pikkunarami. Taavalu malunnarluni aamma taanna misigissuseq uanneeriarmat aamma ilanneeriarmat aamma inunnut apuulluni. Assut pikkunarpoq. Taava ila una ataasinngormat aallartippoq festivali, taava ullut sapaat una naavoq. Taava ukua ullut tulleriit ataasinngornermiit ippassamut, tassa workshoppertitsinerillu pikkorissaanerit tamakkua kulturi assigiinngitsuninngaanniit soorlu qilaatersorneq, joikerneq, torlussorneq, taakkua takutitsissutigisassagut ilaatigut aamma workshoppertitsissutigivaat. Taavalu uku pop-upit imaappoq piffinni aalajangersimasuni tassanngaannaq nuipiloornerit, takutitsipiloornerit aamma pipput. Taava uanga Kukalu, Aviaajalu, Juusilu imaattumi Amisut silataanni takutitsivugut. Inuit aamma pilerinarsaarlugu una Katuarpalaaq. Qaaniarisi ulloq una takutitsiumaarpugut, ulloq uku uku workshoppertitsiumaarpugut. Imaattorlugu. Nunarsuarmut tunniullugu. Uanili takulaariartigu HH Suersaq teamilu unamminerat. Una qiiaaminarnerpaaq eqqaalaartigu katerisimaarnersoq taanna naggataatigut. Taanna eqqaasinnaaviuk qanoq taanna pingaartiginersoq takutitsinersoq taanna? Ilaatigut ila aamma eqqumiitsuliortuulluni kiserliornalaarsinnaasarami ingammik namminersortuulluni. Taava ukua ullut kingulliit ataatsimoornerpassuit. Taava uku erinnat marluk kingulliit atukkagut pikkunartorujussuupput anersaakkut attortisimanartorujussuullutik. Ingammik una kingullerpaaq atugarput Ruvia suulerpunga inuup ima erinat imaakkami qujaniutaagami inuunermut ukiorsuaq artornartoq anigorparput upernaaq aasalerpoq inuuneq aallarteqqilerpoq. Taamani immaqa naatsumik oqaatigisinnaavara. Taamaammat attortisimanartupilussuuvoq scenemi taamannak takutitsisorpassuulluni aammalu inuppassuit isiginnaartut pikkusoqataasut qullilisut attortinnartupilussuupput. Isiginnaariallu soorunami nuannisarnermut takoqqikkusullutik aammaloorput.